Rhan o wefan Botwm y Byd yw Pedwar Ban. Mae ar y wefan i bob pwrpas bedair ffenest. Un ffenest y Byd Bach, lle o roi clic ar y botwm sy'n mynd â chi fyna fe gewch chi glywed darllediadau, podlediadau, lleisiau unigol yn rhoi crynhodeb o newyddion sy'n digwydd ym mhapurau y wlad maen nhw yn ei astudio, y wlad yr iaith maen nhw'n ei deall. Ac yna mae yna ffenest fitw fach fy myd i, ni'n hoffi gweld hwnna'n datblygu i fod yn fan lle mae myfyrwyr yn gallu rhoi blog os oes gyda nhw rhyw ddiddordeb a natur yngwladol. A wedyn mae yna ffenest Adnoddau Addysgu, lle mae adrannau fel Gwleidyddiaeth, Ffrangeg, Almaeneg, Sbaeneg, cyfryngau. Darlithwyr yn gallu defnyddio hwnna i ddatblygu adnoddau ar gyfer modulau penodol. Ac yna wedyn ffenest Pedwar Ban, lle fe gewch chi rhywbeth sydd yn falle'n debycach i raglen radio draddodiadol. 4 o gyfranwyr gylch y bwrdd, un cadeirydd yn lliwio'r drafodaeth, a themau amrywiol yn codi o astudiaeth pob cyfrannwr o bapurau newid unrhyw un neu ddwy wlad yn ystod yr wythnos a'i heibio. Felly dyna'n fras yw a fel welsoch chi bore yma, mae'r cyfrannwyr yn dod at ei gilydd cyn recordio i gael trefn ar pa storïau sy'n cydaro neu pa stori all arwen at stori arall. Ffeindio cyfrannwyr yw'r jobyn mwyaf wrth gwrs. Mae angen ffeindio pobl sydd o fewn cyrraedd i'r Mhrifysgol fan hyn yn Abertawe. Ond unwaith mae'r cyfrannwyr mewn lle wedyn, fi'n mynd ati i sicrhau bod nhw'n gwybod beth yw'r remit, beth maen nhw angen wneud i baratoi. Mae'n eitha syml. Maen nhw ar gyfer y rhaglen wastad yn sganio'r papurau newydd i gwlad nhw ac yn crynhoi straeon maen nhw'n mynd i ganolbwyntio arno. A wedyn dwi'n sicrhau bod dylanio'r werth yn cael y gwybodaeth yna o flaen llaw fel bod e'n gallu dechrau meddwl am ryw fath o batrwm i'r rhaglen. Myfyrwyr wedi arwain o lama pas gwahanol lefydd. Dwi'n cofio Paris oedd o, ond beth bynnag ac yn tynnu lluniau ar YouTube. Wel, lle ddeud yn bersonol, bod yna werth newyddiadurol mawr yn efo i fi, achos dwi'n dysgu bob tro. Dwi'n meddwl mae'r peth sy'n dychryn nhw ydy cynlliad da ni'n wybod am ffordd mae bobl eraill yn edrych ar y byd. Da ni'n dieddol, a newyddiadurwyr falle'n arbennig yn dieddol o feddwl bod pawb yn edrych ar y byd yn yr un ffordd, ond wrth gwrs unwaith da chi'n edrych o safbwynt gwledydd eraill, da chi'n sylweddoli bod yr olwg ar y byd yn hollol wahanol. Be sy'n anodd ar y cyfan i fudiadau neu i gyrff newyddiadurol ydy cael bobl sy'n gallu dysgu beth sy'n digwydd mewn gwahanol rannau. Ond fan hyn, wrth gwrs, mae gennym ni ffynhonnell fawr o arbenigwyr sy'n gallu edrych ar beth sy'n union sy'n cael ei ddweud ac edrych yn fanwl ar beth sy'n cael ei ddweud mewn gwahanol wledydd a wedyn trosglwyddo hynny. Tas fod dim ond yn fater o sylweddoli beth da ni ddim yn wybod mae o'n help, ond wrth gwrs mae yna stor o wybodaeth yna hefyd. A mae bob rhaglen yn agor yn llygyd i yn sicr i sut mae gwahanol bethau'n cael eu trafod mewn gwahanol rannau'r byd. A'r gobeith yw bod ni yng Nghymru yn gallu cael gweddolwg ar faterion y byd drwy'r iaith Cymraeg. So dwi'n meddwl mae'r slogan i ni wedi bathu yw Llygaid o dramor, tafod o Gymru.